Чисто хьайна хетарг ала, хьажа, например, хӀара чёрный глянец яра, хӀара дефлектор чёрный глянец йина, совда вал догар дефлектор яц. Иза чёрный глянец, хӀара чёрный глянец, хӀара полностью чёрный глянец, хӀара кнопка ша мел йолу. Кхузахь хӀорш ма яй, вай чёрный глянец йина юй. ХӀара хӀора кнопка яц, хӀорш егге чёрный глянец, хӀорш чёрный глянец. Муха хир ю? Или хӀорш Ӏада йитина, чисто хӀорш чёрный глянец муха хир ю? Хазар ю, хӀокху тӀехь хазар ю. Юй? ХӀокхунна царна йогӀуш хир ю. ТӀаккха хӀара тӀехьара хӀара яц? ХӀара, короче, чёрный глянец йогӀу со. ТӀехьа хазар яц. ХӀунда? Хьажа, не, цхьатерра хьайогӀу. ТӀехьа ца тов. А, хӀун де цо? Ца тов, вообще ца тов. Бакъал бохуш ду. Серьёзно, ва. Эл да, со и заказ. Аса камера чу йинера, вообще ца товр. Точно, хӀара хилча, важа хӀара хир яц. ХӀара баунас, хӀара. ХӀара юккъера, хӀара рамка баунас. Рамка товр яц, юкъ метте, товр яц. Вежарий, Делан дашна аьлла, шуна хӀун ала хета, полностью, короче, со-м иза цхьаьна гӀерташ ма вара иза дац. Суна чӀогӀа хаза хир сан. Са коьртачу аьлла представление, чӀогӀа хаза хир йолуш санна ю, гӀара. Например, хӀокху иштта хьайогӀуш ю, хӀара середина ю, короче, хӀо юкъа ю. Ас юьйцу гу ю, чисто хӀара го бац, хӀара бу шуна. Не чисто, иштта хӀара ю, хӀара система ю, хӀара полностью хӀара шен кнопкаш тӀехьа йолуш, хӀара чёрный глянец. Хьажал, кнопкаш а ма ю, чёрный глянец. Так, руль. ХӀара щиток ю, Дала мукъалахь, вежарий. ХӀара кхана хуьйцу шуна вай. Или тахана, кхана, тахана буьйсанна, короче, тӀаьхьа хир ю-кх, иншаллах. Да? Да, Хьасан? Хьажал тӀаккха. Модельная подсветка. Муха ю, Хьасан? Хаза ю, сайниг а яц, телефон. Ца кхочу.